9 tahun ndak baranak jawi. Antah pangapian kurang rancak tu lah. Cubo ditanyo ka nah jawi ko. Ah, lah ko lah pangana ni. Ndak den juo juo lai. Ah, bah. Bah. Rumpuik lah cukuik. Makan bagiah taruih. Baranak tak namuah. Ha? Ah, nan kurang lai. Ah, nan kurang lai. Lah cukuik rasonyo. Ambo nyabek rumpuik 9 tahun. Bawaguak jo lupo dak ampin. Di ma lo rumpuik nan kang sabiak? Badannyo lah kuruih batua. Cubo ang juo-juo den nan sabiak palua. Mangecek jawi. Raso den ndak ado pernah baraja mangecek jo binatang. Kalau 9 tahun malawanyo, ha, kini ko mangecek, eh? Mak. Eh, Got. Manga, Mak? Jawi mangecek, Got. Baru iko den mandanga jawi mangecek, Got. Malah ado jawi nan mangecek. Siang ari rumah Mak. Eh, tak picayo. Malum sajik ndak den tampuah suruah ndak. Urang pangajian. Nah. Lai ka mungkin jawi ka mangecek Mak lah. Yo, kalau ndak picayo ndak lah. Nah. Ayo, motor Mak mau nah. Ndak dulu untuang den ka motor. Kini ka pai ka ma? Dulu eh, jangan dengar lai. Buat Mak siko singgah hari eh. Baliak, baliak dari pek yo. Ha? Lah ganteng. Iyo. Wak yo kalau yo bok lah. Ha? Patang pai ka barbersop ko batanyo nan rago dak kanai 50. Ko kalau datang-datang ojek pakai bakal lah kanai 200 ribu ni kan. Rancak situ. Rancak pek dio salai. Ah, ndak pek dio. Alah, rago manenggang. Ha. Kuah, dari sinan pek dio nak. Ya. Ha, pek maracun. Kuah lai. Pek ciek tu, bonus rago murah. Diskon. Bonus. Diskon. Oh. 50%. Ambo situ lah, Pak. Untuang dapek lo, saya Honda kok TV gitu. Ah. Ah, iyo tu. Bah, ganteng ni lah. Ya, dah, langsung sekali ni. Nah, itu Honda, Mak. Honda. Honda lah, doh, sudah cuci. Itu minyak tak lah, doh. Ah, iyolah, lah, lah. Got. Ha. Jauah, Pak. Iyo, jak. Iyo, jak. Tapi dah kecek ngan mak tadi. Bawa se Honda deh. Iyo, talompek muluik tadi. Iyo, dakek. Ha, dakek, ha, jauah, ha. Lah 8 kilo jalan lah. Walai. Kungai Bang Godok lah. Sian nyo bau lah. Dah, dah, ambiak ni. Dah, nak ambiak tu kali, botak ni, he. Okey. Oi! Eh. Minyak. Eh. Yo. Eh, bang, ah, bang, ah, api lah sudah sampai deh. Wah, bawa pasien baru. Jadi kok abang nak sampai nak botak mula kan? Oh, ndak. Wah. Kok ngai ha, karumpuk. Lah baguntiang ah. Ah, siap lah, kamera tu ah. Tiga guntiang. Ya. Lah barasiah lah. Tidur. Dah, Mak, duit sekolah, Mak, ah. Ah, iya. Gak rancak stek yo. Eh, iyo dah. Gak rapi stek. Biak model terbaru. Yang terbaru tu deh. Ana mau pokok pangke ko. Ko pangke kaki mau, Mak. Pangke kaki. Pangkeh nak murah rasaki, batua. Pangkeh Zaki Al-Ghazali. Cukuik alat iko, yo. Alah garinda bagai. Katam, yo, kapak bagai, yo. Pakai update terbaru siko, Mak. Terbaru? Iyo, jenis baru. Lai ka aman den ngadok. Ai. Ko contoh den, nah. Ha, rapi, bersih, tertata, Iyo, iyo. teratur. Nyo a mode ni suno, Mak? Mode standar urang yang terbaru lah. Oh, model terbaru. Mati yo, Mak. Nek perlu Mak reko ah. Mak manyarah sana nan tajadi dah. Yo, yo, jadi. La ilaha illallah. Tenang, Mak, ko tu bae, mari Mak dah, ah. Yo, yo. Barangkek, Mak, ah. Yo, yo, yo. Husnul khatimah lah. La ilaha illallah. Ndak pai mati deh, Mak. Alah, nah. Kok urang gerindo, pai abiak mati, ah. Ye, kualat dah, Dok. Tanang, Mak. Yo, yo, yo. God! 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 Apo, God? Jan, Mak. Picah lah mato, Mak. Tu. Yo, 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 yo. Aku untuak alo lai. Piak mangkek gulo iduang manis, yo. Gulo iduang? Lah, lah nasib den dah. Gadang iduang manis, Cik. Yo, yo. Wah. Ah, lah. Kak, matu mak lai. Ni mau dok dah, biak mak. Alah, God. Ai, cak, Mak. Ah, dan cak. Ah. Bi model terbaru, nak. Yo, jadilah. Yo. Cak, cak, dok. Baru bantuak iko, God. Bilo terbaru. Ko bukannyo mohak? Iyo, terbaru mohak, terbaru kini. Terbaru mohak, Mak. Tadi ustaz, awak ko ceramah, ko Tadi lah kecek lah, Mak. Bagus. Kiro pelok lah, dek, ah. Di pelok lah, dek. Tu, tambah pitih ko. Ado pitih dok, pinjam dok, mintak tambah, mintak tambah lah. Ai, lai, iko lai. Iko lai. Iko pakai sapeci ko. Nah, tu ustaz mohak nyo, Wak. Kan ganteng, Mak, tu. Bantuak Ultraman dah, nah. Ah, iyo. Tapi rancak je dak? Iyolah. Ganteng, Ayah Nasla. Rancak. Ayah Nasla? Ayah Nasla, ganteng. Nasla, ayah lah guntiang rambuik. Ya, tu ko ditelepon, wah. Jadi pembiayaannyo bara? Duo satangah hari, Mak, cak Mak. Duo satangah? Lah, God. God, baru murah. Ih, kau nak kena apak, Den? Ayo, dah sanaknyo, Mak. Lupo lah, ceng Mak, deh. Mak nak sanaknyo, dah. Sanak? Iyo, Mak. Lupo lah, ceng Mak, deh. Mak nak sanaknyo, dah. Cempurun baranyuk. Kama lah ka den cari pitih ko? Ah, ndak samaha ko bana. Nan penting hasil, Mak. Iyo. Ha. Itu kan gagah, Mak, lah. Pin mohak. Action. Kadang-kadang bantuak kanai ilham den lai tu. Mak. Eh, God. Manga, Mak? Jawi mangecek, God. Baru iko den mandanga jawi mangecek dulu tu, Mak. Mabuak, Mak. Lah tu. Iyo baduto bah. Malu masajik ndak den tampuah suruah ndak. Urang pangajian. Nah. Lah ka mungkin, jawi ka mangecek Mak lah. Yo, kan ndak picayo ndak. Nah. Iyo, mudah, Mak, mau nah. Ndak dulu untuang ado duto. Iyo, ndak ado duto, ado duto, Mak. Nyo a mode kini suno, Mak? Mode standar urang yang terbaru lah. Oh, model terbaru. Mati yo, Mak. Nek perlu Mak reko ah. Mak manyarah sana nan tajadi dah. Yo, yo, jadi. Ya Allah, sampai mati deh, Mak.